Ksolok 1 de Janeiro, ouvintes no telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, ba dadeer-saan ida-ne'e, hamutuk fali ho ha'u Carminda Boiada, iha selebrasaun ba misa dahuluk iha tinan 2021. I hanesan ita hotu hatene katak, ba tinan ida-ne'e, misa solenidade ida-ne'e sei selebra liuhusi de'it eletrónika no online. Tanba ne'e, agora daudaun ami iha ona Igreja Santa Cruz Maliana, ne'ebé sei transmite ba ita-boot sira hotu misa solenidade ida-ne'e ne'ebé mak Igreja Katólika dedika hanesan loron Santa Maria Maromak nia Inan. I aleinde ne'e, loron ohin mós hanesan loron mundiál ba loron mundiál nian, ne'ebé mak iha Dioseze Maliana rasik, iha Igreja Santa Cruz Maliana, sei prezide diretamente husi Bispu Dioseze Maliana nian, Dom Norberto do Amaral. Tanba ne'e, hakmatek ba iha ita-boot sira-nia fatin, ho atensaun, no mós ho fuan ne'ebé di'ak atu bele akompaña misa ida-ne'e to'o remata. Tuirmai, mai ita bá akompaña hamutuk misa solenidade ida-ne'e. Maluk sarani doben sira, ho ksolok wa'in tebes, ita sai agradese ba Maromak, basa sei fó nafatin tempu mai ita, hodi ohin ita tama ba loron uluk tinan foun sivíl nian. Tinan 2021, ne'ebé nakonu ho ksolok. Liturjia iha loron dahuluk ne'e nian, dedika ba Inan Santa Maria, hodi selebra ninia prerrogativa únika no ninia títulu nu'udar Maromak nia Inan. Liuhusi solenidade Santa Maria, Maromak nia Inan ida-ne'e, kreda hakarak entrega tinan foun ida-ne'e ho ninia preokupasaun sira tomak ba Maria nia protesaun maternál, hodi hanoin mós importánsia husi Maria nia misaun iha istória salvasaun nu'udar Maksoin nia Inan. Nune'e, hamutuk ho Maria, povu tomak sei hala'o ninia moris iha tinan ida-ne'e ho hakmatek, servisu no ba Kristu nia domin. Atu haklean liután reflesaun hirak-ne'e, ita hahú ita-nia Eukaristia Anu Novu nian ho knananuk hahú nian. Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran. Na'i Jesus Kristu nia grasa, Aman Maromak nia domin, hamutuk ho Espíritu Santu horik ho imi. Maun-alin no feton sira, atu hala'o loloos mistériu santu sira, hanoin lai katak ita ema mak sala. Konfesa ita salan. Ha'u konfesa ba Maromak, Na'i tomak nian, no ba imi maun-alin no feton sira, katak ha'u sala fila-fila, hodi hanoin no hateten, hodi hahalok no la hala'o ukun-an. Ha'u sala, ha'u sala tebes duni. Tan ne'e ha'u husu ba Santa Maria Virjen nafatin, ba anju no santu sira hotu, no mós ba imi maun-alin no feton sira, atu harohan ba Maromak ita Na'i mai ha'u. Maromak Na'i tomak nian sadia ita bá, perdua ita salan, lori ita ba moris rohan-laek. Amen. Gloria in excelsis Deo. Maromak hosi Maria Virjen nia knotak momoos, Ita-Boot haraik ba ema rahun-di'ak lalehan. Halo ami laran-metin ba Nia ne'ebé harohan ba Kristu mai ami moris hotu. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu ne'ebé Maromak ho Ita hamutuk ho Espíritu Santu. Lia husi livru Númerus. Iha loron hirak ne'ebá, Na'i lia tun ba Moisés dehan: Hateten ba Arão ho nia oan sira: Imi sei fó bensaun ba Israel oan sira nune'e: Na'i fó bensaun ba ó. Na'i tau matan ba ó. Na'i hatudu nia oin mamar ba ó. Hatudu nia laran-luak ba ó. Na'i fila oin ba ó, fó dame ba ó. Nune'e sira sei halo Israel oan sira temi ha'u-nia naran. Ha'u sei fó bensaun ba sira. Na'i Futar Lian. Maromak hanoin husi São Paulo nia surat ba sarani sira iha Galásia. Maun-alin sira, wainhira tempu to'o ona nia rohan, Maromak haruka nia Oan-Mane mai, moris husi feto ida, moris tuir lei nia ukun, atu soi ema sira ne'ebé moris iha lei nia ukun, nune'e mak ita bele sai oan kiak, oan hakiak. Tan imi-nia oan loloos, Maromak haraik ba imi laran Oan-Mane nia Espíritu. Espíritu ne'e mak hateten, Abba, Aman. Nune'e imi la'ós ona atan, maibé oan. Tan imi nu'udar oan loloos, imi hetan duni Maromak nia liman-rohan hodi nia tulun. Na'i nia Futar Lia. Aleluia, aleluia, aleluia. Dala wa'in oioin, Maromak Futar Lia tun husi profeta sira. Ikus mai lia tun hodi nia Oan rasik. Aleluia, aleluia, aleluia. Na'i horik ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Lucas. Iha tempu ne'ebá, bibi-atan sira bá Belém halai de'it. Sira hetan duni Maria, José, kosok-oan hatoba hela iha balada han-fatin. Haree tiha bibi-atan sira hahú dehan sai buat ne'ebé anju sira hateten kona-ba kosok-oan ida-ne'e. Ema hotu ne'ebé rona bibi-atan sira-ne'e hakfodak ho liafuan. Rona tiha lia hirak-ne'e, Maria hanoin tuir de'it iha nia laran. Bibi-atan sira fila ba uma hodi hahi'i hawelok Maromak, tan buat hotu ne'ebé sira haree no rona, nu'udar anju sira fó-hatene nanis. Liu loron ualu, loron sirkunsizaun kosok-oan nian, sira hanaran nia Jesus, tuir anju fó-hatene, molok nia inan kous. Lia Maksoin. hateten ba Arão ho nia oan sira nune'e: Imi sei fó bensaun ba Israel oan sira tuir dalan ida-ne'e: Na'i fó bensaun ba ó, Na'i tau matan ba ó, Na'i hatudu nia oin mamar ba ó, hatudu nia laran luak ba ó. Ba amu vigáriu jerál, ba amu pároku, ba amu sira, ba diákonu, madre sira, ba autoridade sivis ou militares sira, ba grupus kategoriais tomak ne'ebé iha Parókia Santa Cruz Maliana nian, ba koru sira, ba TL nian ne'ebé halo transmisaun ida-ne'e, ba telespetadores sira ne'ebé iha uma ida-idak ne'ebé sintoniza ou haree tuir misa ida-ne'e, no doben sarani sira hotu ne'ebé Na'i Jesus Kristu hadomi. Bom dia. Wainhira ha'u la'o ba Bobonaro, ha'u hasoru ferik ida, ferik ne'e ferik liu ona. Nia han mós monu tan. Nia mama hela malus. Nia haree ha'u iha kareta to'o. Nia haree ha'u, nia dehan: "Bensa, avó." Iha ha'u-nia hanoin, kok ferik ida bensa avó fali ha'u. Se ita haree didi'ak bensa, ida-ne'e se ita haree hatuur didi'ak buat ida bensaun ne'e, ne'e signifikadu ne'e kle'an tebetebes. Se ita haree didi'ak iha ne'e, livru dos Números, Na'i Maromak rasik mak dehan ba Moisés atu dehan ba Arão nia alin ne'e atu sira fó bensaun ba Israel. Fó bensaun ba Israel. Se ita haree didi'ak ne'e, fó bensaun ne'e atu saida? Na'i fó bensaun ba ó, pertama. Kedua, Na'i tau matan ba ó. Na'i hatudu nia oin mamar, oin, la'ós oin mamar, ne'e tradusaun ne'e sala. Na'i hatudu nia oin nabilan ba ó. Na'i hatudu nia laran luak ba ó. Na'i fó oin ba ó, fó dame ba ó. Buat hotu ne'e. Se ita haree didi'ak ne'e, ne'e mós tradisaun ida-ne'e Israel nian ne'ebé hala'o beibeik. Ne'ebé aman-inan sira, oan sira ho aman sira ne'e, sira sempre husu bensaun. Bensa apá, bensa amá. Tradisaun ida be judeu nian ida-ne'e mak lori ba to'o Europa ne'ebá. Europa lori mai to'o Ázia ne'e, ita mós halo tuir tradisaun ida-ne'e. Tanba sá? Tanba aman-inan sira ne'e reprezenta Maromak iha mundu rai-klaran. Ne'e duni oan sira iha devér, obrigasaun atu husu bensa. Ne'e hanesan uluk ha'u sei hanaran ami-nia avó ida. Kuandu nia la'o tun mai, "Bensa, avó." Ferik kona, "Bensa de Deus." Hebat juga. La'ós bensa ba ne'e, dehan bensa ha'u. Lae, bensa de Deus. Ne'e katak haraik bensa Maromak nian ba ó. Atu halo saida? Atu hamamar ó-nia moris ne'e didi'ak iha mundu rai-klaran. Se ita hatuur didi'ak ita-nia an iha ne'e, Na'i haraik bensa ba ó, ne'e katak tulun tomak ne'ebé ó presiza iha ó-nia moris, nia haraik wainhira ó loke ó-nia oin-laran ba nia. Na'i hamahan ó, apalagi hamahan. Ne'e katak proteje ó beibeik iha ó-nia susar no terus sira-ne'e. Na'i halo nia oin nabilan ba ó. Se ita haree di'ak liafuan ne'e nabilan, ita la haree nia oin. Maibé Jesus Kristu mai hatudu nia imajen Maromak ne'e vizivel loloos ne'e, uluk ne'e ne'e hato'o de'it liafuan profeta sira, maibé husi nia oan ne'e, nia hatudu konkretu Jesus, Maromak nia oin ne'e loloos iha Jesus nia oan doben. Depois, nia sei fila, nia fó oin mamar. Ida-ne'e ne'e hatudu nia laran luak ba ó. Buat ne'ebé ita presiza ba iha tinan foun ida-ne'e mak ne'e. Bensaun tulun, lori ita, Halo nia oin nabilan, agora sira nabilan, sira hatene, maibé atu lori ita ne'e, bá haree Maromak ninia oin nabilan ne'e. Tanba iha livru Apokalipse dehan nune'e, remata mundu ida-ne'e ema ne'ebé justu, ema ne'e santu, sei haree Maromak oin ba oin. I Maromak nia nabilan ne'e sei leno sira iha, la'ós, la iha tan loro-matan, la iha tan fulan, maibé Maromak rasik nia nabilan mak leno sira. Doben sarani sira. Maibé atu hala'o didi'ak buat ne'e Maromak ne'e atu haraik bensa. Maromak ne'e atu hamahan ita. Maromak ne'e hatudu nia laran ruak mai ita. Halo nia oin nabilan mai ita. Depende ba ita ida-idak. Hakarak ka lakohi. Maromak la obriga. Importante maka ne'e, hanesan ohin iha segunda leitura ne'ebé lee klaru, se ita tilun la diuk, buat sira kompletu hela iha ne'ebá. Se tilun la diuk. Ne'e iha ne'ebá ne'e loloos hela de'it. Tan sá mak ita temi Maromak ne'e Aman, tan Jesus Kristu. Jesus Kristu mai iha mundu rai-klaran liuhusi feto ida. Feto ida naran sá? Maria, maka ne'e. Maria ida-ne'e rekoñese iha Maromak ne'e hun ho rohan ba nia moris tomak. Ne'e mak nia sara nia an tomak ba Maromak nia liman laran. Hodi halo tuir de'it Maromak nia hakarak. Hanesan Na'i Ata Oan maka ne'e halo tuir de'it Ita-Boot nia liafuan ba. Wainhira ita rekoñese ida nune'e, katak ita sara ita-nia an tomak ba Maromak nia futar liman, atu nia bele lori ita, hamahan ita, nune'e bele la'o didi'ak iha mundu rai-klaran ida-ne'e, aban-bainrua mate karik, se mate karik, se la mate, la iha ida ke la mate, mate. Ne'e dezde prezidente tun mai Norberto, ida ne'ebé ko'alia tiha rai hela ne'e mak. Ba sira ne'ebé tuur iha ne'e, ba ita ne'ebé utuan de'it ne'e. Balu tanba Covid ne'e halo ita sulan hela an ne'e. Loron ida ita sei mate sá, pai. Agora, mate ida-ne'e mak atu bá loos ida ne'ebé mak ida-ne'e ohin Jesus dehan ne'e. Hamutuk ho ha'u, proteje ó, lori ó, i loron ida ó sei hetan nabilan iha loron hamutuk ho ha'u iha reinu lalehan. Ne'e de'it. Maibé, importante husu bensaun. Bensa apá, bensa amá. Se lakohi husu bensaun, ida husu bensaun ne'e katak rekoñese. Nia mai, kuandu cor kala dehan ne'e. Nia mai husi ne'ebé, nia mai atu halo saida, nia atu bá ne'ebé. Ida-ne'e tenke hatán. Agora mai parte fiar de'it ó-nia lulik sira-ne'e, ne'e urusan. Agora bem, hanesan ministru ida dehan katak, tanba ita fiar ita-nia kultura be Covid la tama. Kabura dikin sei mosu ne'e. Hatene sira kabura dikin. Imi la hatene paling sudah roa. Kabura dikin ne'e katak interrogasaun, ya, oh, bilang sira-ne'e hotu, ba. Ita bilang ne'e la. Kabura dikin mosu iha ne'e. Ko kultura. Kultura ne'e mak Maromak ka? Ne'e urusan lain. Ne'e duni ita haree didi'ak buat ida-ne'e, se ita fó ita-nia laran ba nia, hodi husu bensaun ba nia, nia sei haraik tulun tomak ba ita ne'ebé ita presiza. Tanba ita bolu Maromak ne'e Apá. Abá, iha ne'e dehan Aman. Aman ida ne'ebé mak la hadomi nia oan sira. Sá tan Maromak? Ita de'it sei hasoru udu. Ne'e, kous tiha, ne'e tanis ka, udu, labele tanis, kous tiha tanis, tanis. Oh. Sá tan Maromak. Importante mak ita loke ita-nia laran ba Maromak hodi husu bensaun. Bensa apá, haraik bensaun mai ha'u. Ha'u hahú ho tinan foun ona. Ha'u la hatene ka atu sei bá to'o ida Dezembru ida ne'ebé 2021 ne'e ka lae. Haree de'it ba ita-nia sorin, ita barak ne'e. Be tinan kotuk ne'e ita selebra hanesan sei, agora ita uluk ne'e ita liur ne'e barbarak. Ne'e lubuk ida sei hamutuk ita. Ohin loron iha ne'ebé? Sé mak lakon tiha? Sé mak lakon katak ita, hanesan ai-funan ne'ebé hanesan Salmu dehan ne'e. Dadeer-saan nakloke. Pata-rata, ema hotu tara, ui, ne'e. Ui, bonitu, ui, bonita, oin seluk ne'e. Apai. Tuur ba ema hotu-hotu mane sira, feto sira tun ba mós mane sira nakdedar tiha. Mane sira tun ba mós estika an tun. Ui. Poxa, feto sira mós, poxa. Ne'e mak ha'u-nian karik di'ak. Buat ida-ne'e. Se ita la hatuur ita-nia an didi'ak. Ita nu'udar mane loos, feto loos ida-ne'e. Ita tenke hatuur ita-nia an, rekoñese ita-nia an, katak ita-nia funu hosi ne'ebé, ita-nia rohan ba iha ne'ebé. Se ita haree didi'ak ida-ne'e, ita hatún tiha funu ho rohan ida ita haree, hanesan ema bilan fehuk sira, bibi-atan sira-ne'e. Sira hetan Jesus iha ne'ebé, kosok-oan iha ne'ebé? Iha be, ohin, la rona ka? Ohin be, diákonu Lene. Sira hetan duni Maria, José, kosok-oan hatoba hela iha balada han fatin. Ema sira-ne'e, bilan sira-ne'e. Umilde, buat ida la iha. Bá hetan solok boot ne'e, haree anju hato'o buat ne'e. Sira fila fali mai loos, ho ida bá hakru'uk. Meninu Jesus ne'e fosa ida loos, oh, loos. Imi haree ida-ne'e, sira fila fali hosi ne'ebá ho solok. Rona didi'ak ne'e evanjellu mak haktuir, loos Norberto Amaral dehan ne'e. Bibi-atan sira fila ba uma, hodi hahi'i hawelook Maromak, tan buat hotu ne'ebé sira haree no rona, tuir anju hateten ba sira. Agora ita, importante mak ne'e. Rekoñese Maromak hanesan ita-nia funu, nia sei lori ita durante tinan foun ida-ne'e laran, maske mistériu ita la hatene, ne'e planu Maromak nian, ita sei la'o iha be 2021 ne'e, iha mahon Maromak nian, hodi lori didi'ak ba to'o nia futar oin nabilan. Iha livru Eklesiástiku dehan nune'e. Maibé atu husu bensaun ida-ne'e di'ak tenke hahú hosi ita-nia uma laran ne'e. Inan-aman ho oan sira-ne'e. Husu bensaun. Ohin loron buat ida husu bensaun la iha tiha. Bom dia, apá. Bom dia, amá. Bom dia. Bom dia didi'ak. Bom dia. Ne'e ó-nian mak ne'e. Ó-nian mak bom dia ne'e. Sé mak hanorin ne'e, profesór. Profesór bilan fehuk, mai buat ida-ne'e mak funu fali buat ida. Ida-ne'e la'ós hanorin. Tradisaun ita-nian ne'e bensa, husu bensa ba apá amá, reprezenta Maromak iha ha'u-nia moris loroloron ne'e. Wainhira atu bá karik, bensa apá, bensa amá. Atu halo saida, sai husi uma. Para inan-aman fó bensaun, to'o ba rohan, ba labele akontese buat ruma. Fila fali mai, remata ona, bensa apá, bensa amá. Tanba sá mak ha'u dehan ida-ne'e? Tanba iha livru Eklesiástiku, kapítulu 3, versíkulu 9, 9, dehan nune'e: A bênção do pai consolida a casa dos filhos. Konsolida, hametin uma-kain oan sira-nian. A maldição da mãe, hati-hati. A maldição da mãe arranca os alicerces da casa dos filhos. Komprende? Ah, bilan, bilan, dook. Aduh. Portugés ne'ebé? Portugés la hatene. Katak bensaun aman nian hametin uma-kain oan sira-nian. Maibé malisan inan nian ne'e, foki tiha ó-nia oan sira-nia uma ne'e rahun tiha. Haree to'ok. Ne'e duni oinsá mak aman nian sira reprezenta Maromak iha ita-nia moris sira-ne'e. Atu oan sira-ne'e iha obrigasaun atu husu bensaun. La'ós bensaun ida mai, bensaun apá, bensaun liman ne'e ba lori ulun be, soke fali be, ó-nia apá aman nian. Ane pa Fransen. Ade. Ne'e di'ak liu lalika bensa. Mai lori ulun kabesara fali ha'u-nia liman ka. Balu mai bensa, bensa bispu. Ho ba. Ho. Tuir loos bensa ne'e, bensa kadeli ne'e. Mai, ade. Dikur fali ha'u-nia oinsá. Ha'u bá ho dominio agora karau aman. Ai, sekretu. Ida ita atu sai di'ak oinsá. Ne'e duni tinan foun ida-ne'e, mistériu ba ita hotu-hotu atu to'o ka la to'o ne'e, ita la hatene, Maromak hatene, maibé importante, ita nu'udar Maromak oan, bolu Maromak nu'udar Aman, Maromak ne'e la sei haluha ita. Sei lori ita, sei hamahan ita, sei fó nia oin nabilan ba ita hotu-hotu. Só hanesan ne'e de'it mak ita bele la'o didi'ak ita-nia moris ne'e nu'udar ema ne'ebé loos, ne'ebé ho dignidade, labele hatún fali ita-nia dignidade nu'udar sarani. Ha'u repete fali, ita-nia dignidade. Ha'u, ha'u. Ha'u dehan nune'e, iya, iya. Tidak, tidak. La'ós ha'u dehan ohin, aban-bainrua, sabraut fali. Hatún tiha ha'u-nia an ne'e, nu'udar ema ne'ebé loloos. Ita ema iha dignidade to. Labele bilán hanesan ne'e. Ita bilán, ita joga tun. Tanba hakarak ka lakohi ita joga ita-nia an ne'e. Ba tempu ida-ne'e provizóriu ne'e la vale buat ida. Liu tiha mak ne'e ona, habis. Setelah itu, apa yang terjadi? Hotu-hotu nonokan. Ne'e duni mai ita Maromak, Maromak atu haraik bensaun mai ita hotu-hotu, atu ita hatuur ita-nia an ida-ne'e nu'udar Maromak nia oan loloos, ne'ebé ho dignidade. Maromak nia oan ne'e. Atu nune'e nia bele lori ita, proteje ita, laran luak ba ita, atu nune'e ita bele to'o ba rohan, hodi hetan nia oin nabilan ba ita hotu-hotu. Rona? Maka ne'e, obrigadu barak, buat hotu ba ita-boot. Ba mai ita hato'o ita-nia fiar. Ha'u fiar Maromak mesak ida de'it. Aman kbiit tomak Na'i. Mak halo lalehan no rai. Buat hotu be bele haree no labele haree. Ha'u fiar Na'i ida de'it Jesus Kristu. Maromak Oan mesak. Moris-Na'i husi Aman molok tempu hahú. Maromak hosi Maromak. Naroman hosi Naroman. Maromak loos hosi Maromak loloos. Aman hakous la halo nia, nia an ida de'it ho Aman. Buat hotu halo ona hodi nia. Tan ita ema atu soe ita, nia tun ona hosi lalehan. Hodi Espíritu Santu, nia hola isin iha Virjen Maria nia knotak, halo nia an ba ema. Tan mós ba ita, ema hedi nia ba krús, iha Pónsiu Pilatus nia ukun. Terus mate tiha ema hakoi nia. Liu loron tolu tuir Eskritura nia hahú moris-hi'as. Hi'it an ba lalehan, hein an iha Aman nia sorin kuanan. Nia sei mai fali ho glória. Atu tesi lia ba ema moris no ema mate. Nia ukun sei rohan-laek. Ha'u fiar Espíritu Santu, Na'i be haraik moris mai husi Aman no Oan. Ema hana'i halibur hamutuk ho Aman no Oan. Nia mak lia tun hosi profeta sira. Ha'u fiar Igreja ida mesak, santa, katólika, apostólika. Ha'u haklaken batizmu ida de'it atu kasu sala. Ha'u hein moris-hi'as mate sira, no moris ida be sei mai. Amen. Maun-alin sira, ita hahú daudaun tinan foun ida. Hosi Maria, ita rohan ba Aman Maromak bele buat tomak, ne'ebé fó nia Oan mane mesak ba mundu, nu'udar Maksoin no Liurai dame nian. Atu Santa Kreda, hodi Maromak Inan nia tulun, hetan unidade no pás, simu wa'in Espíritu Santu nia rahun-di'ak, hodi tau matan ba mundu tomak, nu'udar inan klamar nian, hatudu ba povu hotu-hotu, Maromak nia salvasaun. Ita harohan. tomak mundu rai-klaran nian, relijiaun oioin, sira hotu bele fiar iha Kristu, hodi hetan iha Kristu lia-loos tomak. Ita harohan. Atu nasaun hotu-hotu buka moris tuir justisa, hodi buka dalan loos nian, atu moris hamutuk iha dame laran. Ita harohan. Atu Natál hanorin lia-loos mai ita, hatudu buat ne'ebé ita atu halo tuir, haraik buat ne'ebé ita kuran. Ita harohan. Atu Maromak haraik tinan ksolok ida mai ita, kona-ba rikusoin rai ninian, no kona-ba rikusoin lalehan nian. Ita harohan. Ita harohan mós ba sira hotu ne'ebé hasa'e sira-nia agradesimentu ba loron moris nian, Esperança Marçal Moniz Maia, Camilo Barreto, Domides Isaacson Bragança, Helena Basílio Moniz Sequeira, ne'ebé halo 14 anos, Feliciano Talimali, Novalia Gomes, no Lúcia Caeiro Guterres. Ita harohan. Maromak bele buat tomak no rohan-laek, ho haraik an ami harohan ba ita, atu simu ami-nia hamulak. Haraik tulun atu ita Oan Santu horik nafatin ho ami, hosi Maria, nia bele hatudu nia an ba ema hotu-hotu. Ami harohan ne'e hodi ami Na'i Jesus Kristu, nia be Maromak ho ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Aman Maromak Kbiit Tomak Nain bele simu karan mutuk ha'u no imi-nian. Na'i, simu de'it karan mutuk ne'e husi ó liman, atu hahi'i no habelo'o nia naran, ba ita-nia di'ak no ba sira hotu nian. Na'i, Ita-Boot halo sasán tomak halo di'ak de'it. Iha loron boot Maromak nia Inan nian, haraik mai ami rahun kmanek tan Ita-Boot laran luak. Ami harohan ne'e hodi ami Na'i Jesus Kristu ne'ebé Maromak ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Maromak horik ho imi. Horik mós ho ita. Hasa'e imi-nia neon ba Maromak. Ami hasa'e ona ba Maromak. Mai ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Ne'e ita-nia knaar, ita-nia ksolok. Na'i Aman Santu Maromak kbiit, Na'in hun no rohan-laek, agradese ita nafatin hosi rai-ulun to'o rai-ikun, ne'e maka ami knaar loloos, ami Maksoin. No habelo'o hahi'i haliban ita, iha loron festa Nai Virjen Santa Maria nian. Hodi Espíritu Santu nia kbiit, nia kous ita-nia oan mane mesak, no feto virjen nafatin fó ba mundu naroman rohan-laek, Jesus Kristu ami Na'i. Hodi nia iha lian ida de'it, anju no arkanju sira, hamutuk ho klibur tomak lalehan nian, haklaken ho solok ita glória. Halo ami bele hamutuk ho sira lian, ho haraik-an, hananu hahi'i ita. Aman Santu, ami haliban ita, basá ita beran boot, Ita-Boot hamosu tiha ona sasán hotu no ho matenek no domin. Ita-Boot halo tiha ona ema tuir ita ilas. Ita-Boot saran ona ba nia liman lalehan no rai tomak, atu serví tiha loloos de'it ita, nune'e mak halo bele ukun buat hotu-hotu. No wainhira tan la halo tuir, nia lakon tiha ita domin. Ita-Boot la husik lerek nia iha mate nia ukun, maibé ita laran luak, Ita-Boot tulun ona ema hotu-hotu atu sira hotu be buka ita bele hetan. Dala wa'in ona Ita-Boot halo aliansa ho ema sira, No liuhusi profeta sira Ita-Boot hanorin sira hein Maksoin. Aman Santu, Ita-Boot hadomi tebetebes rai-klaran to'o iha tempu nia rohan, Ita-Boot haruka tiha ona ita oan mane mesak nu ami Maksoin. Hola tiha ema isin hodi Espíritu Santu nia kbiit, no moris tiha hosi Virjen Maria, moris duni nu ami ema, hanesan ami loloos iha buat hotu, sala de'it mak lae. Fó tara tiha ona Maksoin ba kiak sira, fó liberdade ba sira be dadu, fó solok ba sira be terus. Atu halo tuir ita-nia hanoin soi ema. Ho nia hakaran rasik saran nia an ba mate, hodi nia moris-hi'as halakon tiha mate no hafoun hikas moris. Aman, atu ami bele moris la'ós ona ba ami an rasik, maibé ba nia be mate no simu ona moris-hi'as tan ami. Aman laran-ruak, hosi ita, nia haruka tiha Espíritu Santu ba sira be fiar iha nia, nu sasán sasán ninia kmanek sira, atu hatutan nia hahalok rai-klaran no lori to'o ba rohan moris santu tomak. Na'i, ami harohan ba Ita, atu Espíritu Santu halulik kalan hirak-ne'e, atu sira nakfila ba ami Na'i Jesus Kristu nia futar-isin no raan. Wainhira ami halo hodi hanoin mistériu boot ne'e, ne'ebé nia husik hela mai ami, nu sinál aliansa rohan-laek nian. Aman Santu, to'o tiha oras be nia atu simu hahi'i hosi ita, hadomi tiha ninian sira be iha rai-klaran, hadomi sira to'o rohan. No iha han-kalan nian, hola tiha paun, haraik bensa, silu fahe, fó ba eskolante sira dehan: Simu bá hotu-hotu han, ne'e ha'u isin ne'ebé tan imi sei saran ba mate. Nune'e mós kaer tiha kalis ho tua, agradese tiha, fó ba nia eskolante sira dehan: Simu bá hotu-hotu hemu, ne'e kalis ha'u raan, raan aliansa foun no rohan-laek, ne'ebé tan imi no tan ema hotu sei nakfakar atu kasu salan. Halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Mistériu fiar nian. Na'i, oras ne'e halo hodi hanoin daudaun ami knaar kasu salan. Ami hanoin Kristu hasa'e an no tun ba mate sira hela fatin. Ami haklaken nia moris-hi'as no nia hi'it-tan sa'e ba lalehan. Hodi hein nia mai fali nakonu ho glória, ami hasa'e ba Ita ninia isin no raan, kalan mutun be monu ba ita laran, no maksoin ba rai-klaran tomak. Na'i, haraik matan ba kalan hirak hasa'e ne'e, be Ita-Boot be hato'o ona ba ita-nia kreda. Ho ita laran-di'ak haraik mai ami hirak be hola parte iha paun ida-ne'e no kalis ida-ne'e rasik. Atu livra hamutuk tiha ho Espíritu Santu, iha isin-lolon ida de'it, bele nakfila nu kalan moris ida iha Kristu, hodi haliban ita-nia glória. Na'i, oras ne'e hanoin sira hotu ne'ebé tan sira ami hasa'e kalan mutun ne'e. Ita atan Papa Francisco, ami-nia Bispu Norberto, bispu hotu-hotu no ministru sagradu sira, fiar-na'in sira be hasa'e sira kalan, ema hotu hosi klibur ne'e, ita-nia povu santu tomak, no sira hotu ne'ebé buka Ita ho neon ho laran. Hanoin mós ami maun-alin no feton sira ne'ebé mate ona iha Kristu nia dame, no matebian sira hotu be Ita de'it hatene sira-nia fiar. Aman laran-luak, haraik tulun mai ami hotu ita oan sira, atu hetan liman rohan lalehan, hamutuk ho Virjen Santa Maria, Maromak nia Inan, nia kaben São José, ho apóstolu no santu sira hotu, atu iha reinu, hamutuk ho kriatura tomak be hasai ona hosi sala no mate, ami bele hananu nafatin tinan ba tinan ita-nia glória, hodi Jesus Kristu, ami Na'i. Hodi nia, Ita-Boot haraik soin tomak ba mundu. Hodi Kristu, Kristu, iha Kristu, ba ita Aman Maromak bi tomak na'in, hamutuk ho Espíritu Santu, hahi'i no glória tomak, oras ne'e no ba nafatin. Ho ne'e ho laran ida de'it, ita hamutuk harohan no Na'i hanorin. Ami Aman be iha lalehan, halo nia Na'i, hasai ami husi aat tomak, haraik dame mai ami, rai-klaran iha ami moris ohin loron, atu hetan tiha tulun hosi ita laran-luak, ami bele sai hosi sala no buat hotu be hasusar. Wainhira ami hein hela Jesus Kristu ami Maksoin, nia hi'it an mai nakonu ho glória. Ita mak Liurai, Ita mak ukun ho kbiit liurai ba nafatin. Na'i Jesus Kristu, Ita bele iha tiha ona ba Ita-nia apóstolu sira: Ha'u rai hela dame ba imi, ha'u fó hela ba imi ha'u dame. Keta hamatan mai ami salan, maibé hamatan de'it kreda no fiar ba. Haraik ba nia unidade no dame, tuir Ita-nia hakarak. Ita be Maromak ho Aman, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Na'i nia dame horik nafatin ho imi. Kristu nia domin halo ita hamutuk ona. Hadame malu ba ho Kristu nia pás. di'ak ba sira be tene ona ba han kalan-na'in nian. Ne'e mak bibi-oan Maromak be kasu mundu salan. Na'i, ha'u la soi Ita-Boot tama iha ha'u-nia horik-fatin, maibé Ita-Boot dehan de'it iha fuan ida, ha'u sei hetan maksoin. Orasaun komuñaun espirituál. Ha'u-nia Jesus, ha'u fiar Ita-Boot horik duni iha sakramentu Eukaristia. Ha'u hadomi Ita-Boot liu sasán hotu. Ha'u hakarak tebes Ita-Boot hitan mai ha'u laran, tanba agora ha'u labele simu Ita-Boot iha sakramentu Eukaristia. Hi'it an mai bá espiritualmente iha ha'u fuan, hanesan Ita horik duni ona iha ha'u laran. Halo sai ida de'it ho Ita, no Ita keta hadook an husi ha'u. Amen. Na'i, iha loron ohin ami hahi'i Maria Virjen Na'i Jesus Kristu nia inan, ami-nia inan. Ami harohan ba Ita, atu komunga ne'e nia kbiit bele hetan mai ami moris rohan-laek. Ami harohan ne'e hodi ami Na'i Jesus Kristu ne'ebé Maromak ho Ita hamutuk ho Espíritu Santu. Hakru'uk bá hodi simu bensaun. Maromak horik ho imi. Maromak oin-matan no hun bensaun hotu-hotu nian, hasuli ba imi grasa wa'in be wa'in, no tahan no soi imi iha tinan tomak nia laran. Maromak tahan metin imi iha fiar, hametin imi iha esperansa, no halo imi la'o nafatin iha karidade. Na'i lori iha nia dame imi hahalok loroloron nian iha tinan foun ida-ne'e. Rona nafatin imi-nia harohan, no lori imi ba rahun-kmanek rohan-laek. Maromak kbiit tomak Na'i haraik bensaun ba imi. Padre, Filho, no Espíritu Santu. Iha loron primeiru tinan foun ida-ne'e, aproveita hato'o ami-nia boas entradas no feliz ano novo ba Amu Bispu, Amu Vigáriu Jerál, Amu Zeca, Amu Rui, Amu Lázaro, Amu Sanso, Diákonu Joanico, Diákonu Levinson, Amu Adérito, ba frater sira, madre sira, seminarista sira hotu, ami-nia boas entradas no feliz ano novo. La haluha ba autoridade lokál no karik ba autoridade nasionál balu iha ne'e karik, ami-nia boas entradas no feliz ano novo mós ba ita-boot sira. Ba koru sira, ohin São Francisco Assisi, no sira ne'ebé responsavel koru ba liturjia misa ninian hahú husi dia 24 kalan mai to'o ohin no sei to'o dia 3 loron Epifania ninian. Ami-nia boas entradas no feliz ano novo. Ba grupu kategorias tomak, hahú husi akólitus, eskuteiru, apostoladu orasaun, kruzada eukarístiku, THS, THM, grupu Sagrada Família, i grupu sira seluk ne'ebé karik ha'u la temi ida-ida, ami-nia feliz ano novo no boas entradas ba ita. No ba la haluha agradese no boas entradas ba jornalista TVTL ne'ebé dezde horisehik no to'o ohin sei hamaluk nafatin ita hodi halo kobertura ba ita ninia misa ida-ne'e. Ikusliu ba sarani tomak, Parókia Santa Cruz Maliana tomak, ha'u-nia boas entradas no feliz ano novo, atu Na'in Feto ne'ebé ohin ninia loron, loke liman ba ita, kous ita, no bele harohan da'et ba ita ninia oan, no lori tomak, lori ita tinan tomak ida-ne'e. Obrigadu, no boas entradas. Aproveita be tinan foun ida-ne'e atu hato'o de'it ba na'i-ulun sira, hosi nasionál, munisipais sira, subdistritu sira, no suku sira, aldeia sira, no grupus kategoriais tomak ne'ebé namkari iha igreja nia laran, ha'u-nia boas entradas ba imi hotu. Ita hein katak hanesan ohin dehan tiha ona, ita fiar iha Aman, ne'ebé ita-nia Aman sei hamahan ita, sei lori ita, no hatudu nia oin nabilan mai ita iha loron ikus. Ida-ne'e mak ha'u-nia esperansa, atu hein katak mai ita nafatin fó liman ba malu, hodi kaer metin ita-nia fiar, nune'e bele la'o di'ak tuir Na'i Maromak nia hakarak. Ne'e duni dala ida tan, boas entradas ba ita hotu-hotu ne'ebé selebra tinan foun ida-ne'e. Horikalan ha'u sei haluha tiha dehan ha'u ko'alia buat rua ne'ebé susar no terus, tanis no hamnasa. Buat sira-ne'e hotu halo parte ita-nia istória. Atu tuur iha kadeira ka, tun ka, atu la'o ka, servisu ka. Buat hotu-hotu halo ita-nia istória. Importante maka ne'e. Hanesan horikalan ha'u dehan tiha ona, halo buat sira iha ita-nia istória. Pontu sira ne'ebé importante ne'e nu'udar fatuk. Se ita sidi karik, labele tolok fatuk ne'e. Fatuk ne'e kona ita karik, labele tolok. Maibé ho fatuk ida-ne'e, ita ho di'ak hasoru, para nune'e ho fatuk ne'e ita bele hada ita-nia eskada. Eskada ba ne'ebé, ba Maromak. Ne'e importante tebetebes. Agora tinan foun ita la hatene. Sei hasoru di'ak, hasoru aat. Maibé dala ida tan, labele tolok, labele hotar, maibé kaer fatuk ida-ne'e, hanesan harii ona eskada hodi la'o sa'e ba Maromak. Ne'e importante tebetebes. Depois Maromak nia bensaun sei ita hotu. Ohin loron buat ida bensaun, husu bensaun ne'e susar boot. Balu tolok fali aman inan sira-ne'e, piór liu, aas fuik liu, mak baku fali nia inan-aman sira-ne'e. Ne'e la di'ak. Ne'e la hasoru fali ita-nia espíritu nu'udar sarani nian. Ne'e duni, dala ida tan, ba ita hotu-hotu iha Timor-Leste laran, boas entradas ba ita hotu-hotu. Na'in-Feto, hanesan ohin pároku dehan, sei tau matan ba ita hotu. Ne'e duni, la'ós grupu Francisco de Assisi. Assis ne'e ita han fali nani ida fali sebenarnya. Assis, Francisco de Assis. Assisi, sis. Ne'e duni la. Iha ikus liu atu agradese ba TVTL ne'ebé disponibiliza sira-nia an hodi mai tan iha Páskua ne'e hamutuk ho ita, no mós iha tinan foun ida-ne'e, tan korona ne'e, ita kote hotu, maibé, mai sira bele brani sira-nia an, bele lori transmite ita-nia misa ne'e ba ita-nia sarani sira, ne'e mós sira bele tuir iha uma. Barak la tuir ida. Ohin ha'u sai mai ne'e, balu tun fali ba, karne insada sira tun ba, tun ba, urusan ó-nian. Ala, ala, ala. Porque haluha ona buat ida husu ba. La'ós umilha tan. Mai ida to'o ona. Boas festas, boas entradas ba imi. Tuir buat ne'e atu dehan tan be. Dekretu be governu nian ne'e. Labele halibur malu, labele halibur malu. Liu 10 ida-ne'e, ha'u buat ida-ne'e, ha'u ragu. Be uma laran na'in 20 iha laran ne'e ita bá oho tiha sira hela de'it 10 ka. Importante mak la halibur malu, mak ne'e de'it. Ha'u temi númeru ida-ne'e halo ita mós ulun fatuk. Ema balu ke iha oan 16. Bá oho tiha be neen hela 10 de'it ka. Terlalu de'it fali. Ne'e duni ita, ko'alia ita realístiku uitoan kona-ba ita-nia situasaun. Ita duni preokupa duni ba Covid ne'e, maibé hato'o liafuan para labele ema susita, hamosu fila fali iha povu nia leet ne'e, ema tolok ita, hotar ita fali fali. Balu tolok ona ne'e. Ita rasik mak be kria be situasaun la di'ak para ema tolok ita. Ohin loron ne'e buat malkriadu ne'e barbarak. Sá tan bensaun, bensaun la husu tan. Ne'e duni mak ne'e de'it, dala ida tan. Boas entradas, kuidadu an didi'ak bá, tanba ita iha fronteira ne'e perigu mak ne'e. Ida tewas agora, ita la hatene loos, atu sudan ba iha ne'ebé, ha'u mós la hatene tuir. Ne'e ema izola ita para mate tiha de'it moris. Ne'e duni ita kuidadu an bá, to'o ohin loron ita kuidadu an, atu nune'e buat ne'e labele kona ita, labele hamate ita. Ne'e duni ba imi hotu, obrigadu barak. Hamriik ba hodi taka ita-nia misa. Misa hotu ona, bá ho Maromak. Finál. Ita-nia misa solenidade Santa Maria, Maromak nia Inan, no Loron Mundiál Dame nian remata ona. Ita sei kompromete atu kontinua hatudu no haburas sinál domin ne'e liuhusi ita-nia moris loroloron, hodi sai instrumentu pás nian ba ema hotu. Boas festas do Santo Natal e boas entradas ba ita hotu. Di'ak, ouvintes no telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e mak ita foin akompaña selebrasaun misa dala uluk ba tinan 2021, ne'ebé mak Igreja Katólika dedika mós hanesan loron ba Na'in Feto Santa Maria nian, ne'ebé iha misa solenidade ida-ne'e akompaña husi koru husi grupu Santo Francisco de Assis. I ida-ne'e mak misa remata ona, i ho grasa Maromak nian no Na'in Feto nian bele harohan dait mai ita-nia rai Timor-Leste atu bele livre husi situasaun COVID ne'ebé mak ita hasoru. Ikus liu ba transmisaun ida-ne'e, ami ekipa transmisaun direta hato'o agradese wa'in ba Dioseze Maliana, liuliu ba Parókia Santa Cruz Maliana, ne'ebé mak kolabora hamutuk ho ami ba misa ida-ne'e. I taka ba ami transmisaun ida-ne'e, lori ekipa transmisaun no família boot RTTL, ami hato'o boas entradas i adeus.